дӀа пример луш, ша берриге нах массо а кепара дӀакъовлабелла чубирзина бу бохуш дон, ма-дарра ма ца дуьйцу аша. Хьовсийша, метта шуна дӀагайта шорта дон лелаш нах бу-кх, тохара санна дукха бацахь, лелаш нах ма бу. Арахь нах ма бу, шайн туькана ма боьлху, шайн болабелла ара ма бовла, парке ма боьду. Аша йина дон, миллиардаш доьхкина паркаш массо а меттехь къематде ма дина аша дон. Шайн паркаш бахийтийша дуьнен тӀехь, наха бохуьйтуш санна дон. Я цхьа адамаллехь тохийша и гӀуда аша тухуш долу. ТӀехьашна тӀе мира а ца бетташ, сийсаз а ца бохуш, адамаш дуьнен тӀехь лелочу кепара леладайша, шаьш леладахь. Лелор дац аша, хӀунда аьлча аша адамаллехь лелийча, шуна таӀзар лело меттиг хир бац. Шу гӀийла миска стагана тӀехь таӀзар лелош, садист шу олу царехь. Иштта наклон йолуш нах хета суна шу. Валлахи, хета шу, уьш садисташ шу дацахьа, шу хӀун кхетам бу, со кхеташ вац цунах. Цхьана меттехь дац, я российский конституцехь дац, я шариатский конституцехь дац, я цхьана адамалле даьхча дац стаг сийсазваккхар, маттазваккхар, цуьнан тӀехь къинош, цуьнан тӀехь къизаллаш лелае аьлла дац цхьана меттехь. ТӀаккха аша мичара хьаэцна иза? Мичара даьлла шуна иза? ХӀа? Машенаш дӀа а яьхна, машенаш дӀа а йогӀур ю, цӀераш туьйсуш ягор ю боху аша. ТӀаккха кӀор-кӀор даккхий, цу чохь валлалц яа ма ца луш латтаве боху аша. ТӀаккха цхьанхьа дӀа чу а валлий, и де боху аша. Цулле кхетаве и стаг. Объяснить де цуьнан адамийн маттахь. И цо ладугӀур долу некъ леха, къизалла ца лоьхуша, цу гӀийла миска ца кхеташ болу наха, уьш кхетар болу некъ лаха. Адамаллехь дистхила. Я цхьа, я хьалаца, я наручникаш тохийла цуьнан, иза а тоха бакъо яц шу. Карантин нарушить йинера аьлла, шу наручникаш тоха бакъо яц таханлерчу дийнахь. Цхьана законехь. Ну, иза тохахь, допускаем. Наручникаш тоха чу валахь, 10 сутка яккхийтахь, 3 сутка яккхийтахь, дехьа цхьа таӀзар, цуьнан тӀехь ницкъ ца беш таӀзар дехьа цуьнан догӀуш долу адамаллехь. Я штраф тохахь, штрафаш етта боху аша, валлахи, яц-кх, ингалс пачхьалкхехь таханлерчу дийнахь етта штрафаш яц-кх, тахана маьрша лелаш бу-кх ингалс пачхьалкхехь. Нах тахана лелаш бу, уьш тахана шорта леш а бу, хӀо шорта тоьхна цомгуш а бу кхузахь. И далахь, хӀокхара мелла адамаллехь чекхбовлуш бу-кх хӀорш. Иштта хета-кх суна, суна хьан гучу суьртехь. Массанхьа ду аьлла хета суна хӀокху европейский пачхьалкхашкахь. Цундела ма хьийзаде и къам. Ма латтае и къизалла царна тӀехь. Шуна дагадоуьйтур ма ду ша дерриге а, шен хан ма ю массо а хӀуманна. Шуна дагадоуьйтур ма ду иза. Шу хан тӀекхочур ма ю цуьнан. ТӀаккха вайна юкъахь хӀунда еш ю, вайна юкъахь дойнаш хӀунда еш ду? Вайна юкъахь цӀий хӀунда Ӏанош ду? ТӀемаш хӀунда беш бу вай? Шу ду-кх ша доллу хӀума доьхуш дерш. Валлахи, биллахи, таллахи, дац хьуна тхо-м. Цхьа а тӀом беш дац тхо. Цхьа а нахана тӀехь къизалла лелош дац тхо. Тхо аша лелош йолу харцонашна, къизаллашна дуьхьал ду-кх тхо. Цу адамашийн бакъонаш ларъе гӀерташ ду-кх тхо. И бакъо дӀайийца гӀерташ ду-кх тхо. ТӀаккха аша хӀокхахь ламаз иштта ца дой, хӀокхахь обращение йиний, хӀокхахь хӀара видео чу кхоьссиний, хӀокхахь хӀара ваханерий бохуша, аша доьгӀна хьийзош ду-кх нах доьгӀна. А? Шу ма ду, ша дерриге и хӀара ша доллу хӀума меттах даьккхинарш шу ма ду. Ша йоллу хӀара къизалла доьгӀна вайна тӀехӀоттийнарш шу ма ду. Шуна хаа ма хаьа иза шаьш дуй а. Цундела юхадовла вай боху, массаьрга а боху вай юхадовла. Адамалле дерза. ХӀокху цамгарца вайна АллахӀо гойтуш болу ницкъ тӀелаца боху вай. ТӀелаца. А? Вай дуьхьал